Khulumkha jotono no, hasteni lukurokno. Norok jotono saimano, khwna 24 tarik April, khwna sarikni 4ta o khaino Purbo Tripura ni Lok Sabha nirbachon awaimung khwna bondo wngwi thangnai. O Lok Sabha chongmari o awai khaitini o sal kolokma romwi ang bo oro kaisa ojama wngwi Tipra Mothani MLA wngwi ang bo kwbangma jaga awai wngkha. Sal brum brum no kwbangma news channel no ang naio, chini bishes kore Kokborok je channel rok no. Buiba no kwbangma link rohoro, ang aborok no naio. Kaisa belai khe kha dukho nangmani kok, ekta rajnoitik dol ba jut ni ekta party, jeta Indian jut ni kisu borok je chini Tipra Mothani, chini Tipra Mothani candidate ebong BJP ni symbol bai je bwchanai Maharani Kirti Singh Debbarma ni mungwi kwbangma allegation ebong chwng koyekjona leaders, bishes kore chini Maharaja, chini wngkha minister borom gwnang Animesh Debbarma, tai ang je bibhinno jono sabha rogo chwng kok samani ba agi Bidhan Sabha rok kok samano twiwi chikon chikon no video cut khai kwbangma viral khai lukurokno kisu bwkha urui purui khainani bagwi tabuk chaitogwi tongo, omo chini mokolo nungkha. Norok jotono saimano je Mizoram ni chini borok Bru ba Riyang hodani lukurok aro kwbangma borokni manthani choba khlaimani yagulo 1997 o October talo borok a ha yakarwi ma phaimani chini hao. Aboni pore kwbangma media rogo borokno refugee, Bru refugee, Riyang refugee hinwi paper rogo swikha. Abo kunu kwtal kok ya. Tabukbo kwbangma media rogo English, India ni joto English paper, Hindi paper, Hindi ba Tripura ni Bangla paper rogo bo a jorani news rogo chwng mokolo kwlaio. Hekai tabuk emon situation o chwng nukha mokolo kwlaikha je ekta rajnoitik dol kwbangma issue no khibwi tabuk sudu kaisa issue no twiwi abono twi tongo je o Bru Riyang rokni bepar no twiwi borok kok sai tongo. Bishes koira koyekta channel tongo, wngkha o Kanchanpur ni hoite chalokjago, aborok ang a channel ni mung no khoi saliya. Borok bishes koira chini Bru ba Riyang hodani borok rokno podre pod kok sawi kaisa CPM ni pokho wngwi borok abono kok viral khai tongo. Je rokom koyekdin age nukha je Maharaja je wngkono aroni bo wngko chini Bru jara aro Mizoram ni jara displaced person jara phainai rokno wngko refugee hino hinwi kaisa kok viral wngmani obo chini mokolo kwlaikha. Borok abono birai khai awai khaikha, viral khai tongo. Actually, Maharaja borokno abo Bru soronathi ba wngko hinmani ya. Borokni khetre o, borokni je solution ni khainani khetre o sal kolokma prai 22 bosorni ulo chini bubagra nongkong bwchaikha. Jokhon te Kanchanpur o chini Bru ba Riyang hodani borok rokno, Mizoram ni jara phainai rokno oroni ration bondo khai rikha, mai mwchaya chini a borok rok lama kasulaikha, a jora kunu rajnoitik dol ba oino kebo thangwi bwchaya, chini bubagra thangwi aphuru chwng bwchakha. Bubagra jotono no twiwi thangkha. A dino chwng jati ba bosongno chwng naiya, aro Bru, Riyang ba Debbarma, Koloi, Jamatia, Kaipeng, Molsom, Halam, Ranglung, Rangkhol, amtwi hinyawi no chwng subaikha. Chwng bubagra dagima bai chini yang simnani Bisramganjoni chwng 25 bostani upor mairum tlang thangkha, 2 bosta som, tei rang bo 5000 adino kaphe. Kwbangma teibo oinano motha bo thangkha, rikha. Sudu a somoyo bo simiya, chini bukhuk Patal Kanya bo chwng bai jedino chwng aro thang bwchai, adino bo thangkha, bo bai chwng malai laikha, lama rogo kok salaikha. Tini oro bo khursanai khlai Aghore Debbarma tabuk Tripura state ni kone hutni demand khainai ojama bo bo thangkha. Ke omte hai kwbangma borok no thangkha. Ke tabuk particular kaisa borok slogan rikha tamo hinwi je Kirti Singh Debbarma rignai borok kaina chwng bono vote diya. Hinkhe kai Kirti Singh Debbarma muya chaya chakhwi chaya chwng bono vote diya. Obo nomination jokhon Ambassa riphuru CPM rok slogan rikha, A slogan rimani somoyo Rajendra Reang aroni Indian Jut ni ba CPM ni prathi a gana ono bwchajak. Bo nijeno nasigwi wngwi tongo, bo ba khub aphuru yak tail khai abono khub somoton khaikha. Oboni pore kwbangma reaction wngkha, jeta Kirti Singh chini je prathini against o jokhon kok salai phuru obo onek wngkha wnglaikha, reaction wnglaikha. Bishes koira jara Debbarma ba Gurpai jara hinwi jara Bru hodani bororok ba Reang hodani bororok jara Gurpai hinwi Debbarma rokno je hinnai oborok o bosongni bororok khub reaction wngkha. Kwbangma chini channel rokbo ano sakha je omono against o counter rinani, ang sakha omono counter rikha khe chini bisingo teibo wngkolaino omono rina nangya. Omono thik ya. Aboni pore ono ang tamo khaikha, Maharani, Khowaini Maharani kaisa lukuthum pandao ang bason riphuru sakha, omtwi khe viral wngwi tongmani omo chaya, omo bini bekti sadhinotani upor. Chini prathi Kirti Singh Debbarma ba ang Ranjit Debbarma ba Maharaja Pradyut Kishore Debbarma tamo ri kannai, tamo chumnai, abo bini bekti sadhinota, bo tamo kanai bini odhikar, bini sadhin odhikar tongo. Bo tamo chanai, bo tamo chaya, abo bini odhikar. Bo muya da chakhwi chanai, na gudok da chanai, na awandru da chanai, na thok bai songjak da chanai, abo bini bepar. Khe ani kok wngkha, o beparno bini bekti je sadhinotani uporo je kok samani, omorok thik ya. Omtwi khe wngkha khai khe chwng aini asroi nai mano, kintu chwng aini asroi naiya. Karon tamni hinkha khe chwng nijirani bisingo hinwi. Kintu o kok rokno chikon chikon ang jokhon te sakha Maharani kok sakha, omtwi khe jodi borok Maharani hinkha khai chwng jodi hinkha khai je pudri kanaino vote diya, garing kai khenaino vote diya. Omni clarification Ambasa o thangre khe kisu din age ang kobo sakha, poriskar sakha. Ba ono bibhinno ani boktita rogo bo ang media rogo bo sakha. Obono cut khaiye ani mul je boktobyo no khaiye kisu kisu ongso no borok prochar khaikha. Obono khai kisu borok rokno. Ang sara Tripura ni kwbangma jaga o no thangkha, gurikha, kok salaikha, Reang hodani kwbangma ojama no kok salaikha. Tabo sai tongo je kisu ongso Kanchanpur ni ekta kisu khudro elaka ni ebong kisu koyekjona borok obono twi CPM ni o swkal kolopjakma hai kaiwi obono wngkha khaiwi borok abo kolopjagwi sai tongo, abo CPM ni wngkha, CPM rok kolobwi tongkha o je channel rok chaloknai rokno ta, hwnkhe borok abono awai khai tongkha. Hwnkhe a borokno je channel awai khaio, borokno chwng sob somoi Rajendra Reang ni gari o uklogo kajak tong nugo. Hwnkhe omtwi hai khe jerokom Raisabari o ni hwnkhe khe nini Kalajari o ang thangphuru sakha, aroni borok rok, aroni koyekjon CPM no simi interview nawi borok prochar khaikha. Aro chini MLA je Nandita Reang ano sakha o kok rokno, chwng aroni jehetu in charge tongmani observer hisabe chwng aro thangphuru o report rok chwng mankha. Hwnkhe tabuk ani kok wngkha o chikon chikon issue no jahate agami dino kotor issue khai jahate ta bwchathung, oboni bagwino tini ani o kok samani ang bubagra bai kok salaikha. Bobo sao kwbangma je omtwi khai chini borokno mane thansano swkangna bagwi je chukli ri tongmani omono clarification nani bagwi bo sakha. Aboni bagwino ang sanani naio Reang hodani bagwi tabuk swk jora chwng Tiprasa, chwng 19 dophani bororok kwbangma chwng jagao bwchakha. Omorpurni Mokrai kamio jokhon dumping center khaina thangphuru puila a jagao thangwi bwchaikha, Ranjit Debbarma thangwi bwchaikha, Suran Debbarma thangwi bwchaikha, tarpore chini aphuru Deputy CM chini Animesh Debbarma thangkha, protibad khaikha, SDM office o thangkha bo, kwbangma chithi swikha. Chwngni je aro protibad khaikha, bwchai laikha. Tarpore Mokrai kamio dumping center abo bondo ma khlaikha. Hwnkhe omtwi hai chikon chikon issue rokno twi wngkha wngkha. Kwbangma reaction wnglai tongo omoni no twiwi. Hwnkhe kai kwbangma jerokom Reang hodani bisingo kisu ongso je reaction, onyono Debbarma o community ni bisingo bo omono twiwi kwbangma reaction tongo. Jeta ang tabuk saimiya. Hwnkhe omorokno twiwi jodi wngkha khai khai, chwngno jara kusubui tongnai, chwngni ha jara segwi tongnai, borokno omo tongthokjaknai, borokno set mannai kok sanani, sutrang omorok chwng samani thik ya. Hwnkhe ang sanai, omtwi je kokrok viral khai tongmani, omorokno bondo khaina wngthun. Bidhan Sabha o chini borom gwnang minister, tabuk minister, aphuru chwng opposition leader bo sakha, Kokbru, obono birodita khaiya bo. Mane Kokborok bai Kokbru similar gana gana nungko, sutrang omono wansugwi naidi hinwi sao bo. Hwnkhe kai abo to chwng Kokbru, birodita khaikha hinwi chini borom gwnang Animesh Debbarma je samani, obo bo wngkha ya, mane Kokboroni birodita khaimani kok ya, kintu gana gana kok se hinwi samani. Jemon Buru rok bai chini, jemon chini Garo rok bai chini milio, jemon Dimasa rok bai milio, omtwi kwbangma chini gana gana omtwi kok milijaknai kwbangma jonogosti tongo. Hikai ang jotono no sanai je media ni madhyome jotono no sanai, bwskang je 26 tarik o chongmari o kwbangma borokni sorojontro chukli rokno chwng khwnayawi, chwng jesa khai phano chini Government of India bai Tipra Mothani Bubagrani twiphang bai je accord wngkha, obono implement khlainani bagwi chwng jotono je chini je prathi Maharani Kriti Singh Debbarma chwng vote nangnai. Ebong omo bo kaisa itihas je chini Mizoram ni Bru dophani bororokno je oro settle khairima Tipra ha o narwkmani, omo chini Bubagra ni no wngkha jotoni sai krititto chwng ma rinai bono. Aro 661 koti taka borok settlement ni bagwi wngkha khai tongo. Tabukbo kwbangma jaga bo borok bongni je manthai abo borok maya wngwi tongkho. Omo rinani bagwi chwng chaithogwi tongnai. Tabuk je Tripura government, India government tai Tipra Mothani bisingo je accord wngkha, je land rights jeta chwng mana thang tongo, jeta political rights, oro bo joto 19 dophani borokno wngkha mannai. Oro kuno particular kuno community ni borok oro manglak, joto dophani borokno oboni sep sap mannai, jotono odhikar mannai, omo se kok. Aboni bagwi sorojontro jara khainai borok manikha, kwbangma jagano borok wngkha, tabuk abo temon viral wngliya, tobo phano last khana jehetu prochar pai tongnani, kebni bwkhao jahate mithigwi ta tongthun, kwbang bwkhago jahate moila ta tongthun, aboni bagwino ang tini lukurokni bwskango, bishesh koira chini Reang hodani rokni no khnatun, borok bujithun hinwi no tini ang o media ni bwskango kok samani ta. Dada sida borok bai thangwi malaina rok le chai chai tongo, tole tongo. Tongo, ani ang malaikha, Ambassa o thangwi malaikha, kwbangma jaga no malaikha, kwbangma leader bai ang kok sakha. Khwnabo ta ang Omorpur o thik Bru je settlement wngmani, aro no ani khana hall sabha bo tongo. Ang khwnabo aro thangwi borok bai kok salainai. Borok aro swngmano, question khaimano. Aboni reply ang ri tongo, kwbangma somoi bo, eko ang ko bo ang rikha. Rinai abo tai kono wngkha kwrwi. Sir. Karon borok sai mano, ano swngwi mano. Sir, tamni bagwi Bru hodano simi twi ba nwng tini media bwskango phaina nangkha? Amo ki thanai sal kisa romwi Kanchanpur o title base vote rwna hwnwi samani aboni effect da sir omo? Abo kono riya Bru hodano ya. Jehetu mono kisu media ang thajingbo saka ang mung khuliya. Ang media ni kok ek, dui, tinta media, tinta media chikon chikon borokni je personal amtwi kok khaiwi ekta camera twi borok khaio. Borokno omono bises viral khai tongo. O je bongni hodano chwngno swkangnani bagwi title base khe se tongo, sir. Title base khai ta. Khe kono somoi no chwng Bru se chwng Reang ya. Omtwi rok kok rok bo borok oro kwbangma sai kok khaio. Kintu oitihasik background no nangnai na, bini historical background nangnai chwng je kono kono khe abono base khai. Jemon eko Bru agreement wngkha, je Delhi o je wngmani, aro nainai de Bru swiman pore bracket o Reang swijak tongo. Agreement o, agreement o nainai de aro swijak, jekhane Bru swijak aro Reang bracket o swijak tongo. Khe chwng to siri sitini simi agini simi chwng Reang simi hinwi se chwng sini phai chini oro. Hingkhe kai to o kok to tabuk bo wngkha na, ka borok ni je Bru hino, ka Bru wngkha na abo to chini kono apotti kwrwi. Tam tongba borok Bru hingkhe chini tam apotti tongna tongba kono kwrwi. Sir, tabuk jeta Lok Sabha, East Tripura Lok Sabha campaign to 24 tarik ni, 5 tarik ni bising paithangno sir. Ground o tabuk bom hai situation choli tong? Tabuk to situation mane khub kaham no. Tini sik porjonto jeta ground o chwng motamuti jotono chini prostuti wng thangbaikha, bibhinno booth office rok tangbaikha, chini polling agent rok jotono thik wng thangbaikha, lukurok bo tiyar wngkha, ebong BLO rok bo bongni voter slip baknani suru khaikha, eka kha khlaikha je vote khub kaham no wngnai, ebong Purbo Tripura asano chwng o West ni sai teibo margin 90% ni upor jate vote wngthun chwng naio, aborok wngkha toka hima tongo. Kintu tabuk porjonto jeta ang elaka gurima jotte hinkha kai motamuti kaham no hinwi ang kha khlai. Hambai sir. Hambai sir. Borokno, chwng borokni chokrantoni birudde chwng wngkha kisa husiar ma tongnai. Karon Bharat borsho sadhinota wngma tini 75 bosor lai thangkha, CPM Bharat borsho kono dino khomota phaimaya, borok 17ta eko bongni organization tongo, Communist Party ni bokso tongo, borok kono dino khomota phaimaya. Tripura bo borok tai khomota phainai kono asa kwrwi, Poschim Bongo bo borok jerokom khomota pai thangkha, abo, aboni pore tai borok phaimaliya. Tabuk Kerala o bo borok Congress bai CPM borok India jut hin tongphano aro kaisa tei kaisani birudde borok tabuk aro bwchalai kok salai tongo. Aro mukhyamantri ni against o Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi jeno sama hai, ebong thik temni no Rahul Gandhi bai Priyanka Gandhi ni against o bo Kerala ni CPM ni je ojama Vijayan, Chief Minister, bobo akheno kok sai tongta. Khe abono bagwino ang hasteni jotto lukurokno, bishes kore Riyang hodani lukurokno ang koinai, takhukrok, bukhukrok, norok buini chukli ta khnadi, bwskangni je chini thinang kaham khlainani bagwi ebong chini je thansa, dophani bisingo je thansa tongmani, mono teibo kwrak khlainani bagwino chwng thansa ma tonglainai ebong chini Maharani Kriti Singh Debbarmano chwng kwbang vote bai, margin vote bai khe jidi rwui chwng parliament o chini dophani kok, Bru hodani kok, jotto Tiprasani kok sanani bagwi chwng parliament o ma rohornai. Hingkhe kai oro paithakni age ang tei kaisa ma swnai je onek borok sao je ani dophani borok montri wngkhaino chwng mannai. Ang sakaranai oboni besebo NC Debbarma minister mankha. Chwng tamo mankha, revenue department bini thai tongo, kintu chwng hani odhikar manliya. Ekta chini khas jaga rok je CPM ni amolo je notification ni kwlangmani, chwng omorok bo phirok manliya. Jishnu Debbarma deputy CM wngkha, finance minister wngkha, bo bo ADC no sufficient rang ni flow khai kwlang manliya, direct fund ni bebostha bo bo khai kwlang manliya. Sutrang omtwi hai khe no Bajobon Riyang sat bar MP wngkha. A som bini jorao no Mizoram ni chini borok rok phaimani, kintu bobo Bru rokni kokno, o je Riyang hoda rokni kokno bobo parliament o kono dino tisawi saliya. Thik Rajendra Riyang bo MLA tin bar wngkha, executive member wngkha ADC o, bo chini Riyang hodani kokno thai bwswk saka ba, borokni dukhoni kokno bo kono dino da saka. Sutrang rajnoitik sarte bo tabuk tamo khai tong, o jatigoto ba chwng gustigoto no chwngno bai khe songhat khainani, bai khe swkaknani a rajniti tongo, omo wngkha communist ni choritro, borok rajnoitik subida ni bagwi no omo khai tongo, aboni bagwi no borok Bharat borsho o tabuk jora khomota phai manliya. Khe paithago omono ani koimung tongnai takhukrok, chwng bwskangni 26 tarikh o phungasi siri datino thangwi chini Maharani Kriti Singh Debbarmano chwng vote riwi chwng jottono chini dophani hamarini bagwi chwng bono kwplai khainai, o kok narwgwino aswktwino wngsitun ani kok samani. Sir, TTAADC government. Sudu East Tripura ya, West Tripura bo nukha. Obo kisu kisu kokno chwng oro satokya. Jekhene aro DM thanani kok tongmani. Kamini borokno a somoyo mana khaikha, borok aro ek dhoroner manwi chas khaio, je chas no thang nukna kirijagwi borok a parao ta phaidi hinwi aborok kasui tongkha. Aphuru engineer joto thanani kok, jemon simnani kok, jeta borok vote boycott khaibani. Abo verification khai naijakha je aro tangwi bong a para lama re, borokno jotono lama renani engineer rok DM nije thangkha, kintu a somoi a kamini bororokno aro kasukha hinwi chwng sai mano. Khe tabuk koyekta jaga jemon Gonda Twisa kisu kisu elaka o aro lama kwrwi, lama kwrwi ya, aro repair rok khaijakya. Khe jeguli chwng to tabuk khomota to chwng to birodhi siko, chwng 13 mas siko khomota phaimani. Aboni bisingo ang nije bo Gondasora thangwi phaikha kisu din age. Kwbangma lama tabuk repair wngkha, jemon Raisabari ni lama rok agi je hamya tongmani, jemon nini Kalajari lama ang thangwi nai haikha, aborok motamuti kaham no. Khe kisu kisu durgom elaka amtwi bo. Khe amtwi elaka sudu ayang simi West o bo kwbangma Agartala kinare no amtwi kwbangma elaka o tongo, jeta tabuk bo it bojakya. Jemon Ramchandra Ghat o 80 bosor ni ulo bo it bojakya. Abo ang MLA wngmani pore bo boi rijak amtwi kami bo tongo. Twrwk twrwk khe kami wng koknai. Chwng jehetu tabuk khomota o phaikha, ba chwng bo tabuk sorkarni ongsidar wngkha, bwskangni salo aro o je problem tongmani omono solve khainani bagwi chwng chai tongnai ta. Sir, nwng to East Raisabari, Kalajari, hinkhe kai nini yango Ganganagar, yango Omorpur, nini Korbuk, ayang bwkhak rok bo ang thangkha. Hinkhe kai Khowai thangkha, Komolpur o bo koyekta jaga o ang ongso nakha, Ambasa o bo thangkha. Ang je ani je gurimani, jemon Ambasa ni 4.5 mile rogo nukmani, tabuk porjonto je chini field khub kaham no, chwng khub margin vote bai jitinai hinwi asa khaio. Lukurok jesphano chukli rithun, borok jotono socheton, borok sikkit tongkha kwbangma. Gram oncholo tabuk social media ni madhyome joto borok tamo khai tong khaiya, abo nugwi tongo, kholobwi tongwi maya. Ang tatal da sa na kubui da sa, lukurok omno justify khai mano. Hingkhe aboni bagwino chwng ekta chini bisas tongo, jeta agami dino je o je 26 tarikh ni je chongmari o kwbang vote no klainai ebong chini candidate margin vote bai konai. Hingkhe oboni logi nwng je swngmani logi ang o sanani muchungo je ani Ramchandra Ghat 2019 o jokhon te chini Maharani Pragya Debbarma bwsa phuru Ramchandra Ghat o 10,000 ni upor vote bai chwng wngkha mane, wngkha mane bisi agokjak ta. Hwnkhe taklai khe chwng abono teibo kwbang vote bai chwng agoknani bagwi chwng chaitoklai tonglai ta. Sir, hai khe on camera.